L'ombre. Ce n'était pas un mensonge. On savait qu'on y retournerait, à elle. Tout est parti d'un regard ouvert sur la nuit. Et au regard, à la nuit, doucement tout revient. Et nous y voilà, ici, dans le gouffre. Il serait tentant de dire, en prenant cette voix grave, un peu grelottante, cette voix de mauvais comédien, d'oracle sur le carreau, il serait tentant de dire que cette nuit est noire. Mais pas juste noir, noir de chez noir, noir absolument, d'un noir de fiction, il faudrait dire. Dans ce noir-là, ce noir d'enfer, toutes les histoires, tous les romans de l'histoire auraient perdu la force de naître. Cauchemar sur cauchemar, carré noir sur fond noir, le paysage sempiternel, encore le même, ce paysage tellement décrit qu'il n'est pas difficile de le trouver déjà en soi, tout près, profondément ancré, comme une maladie avec laquelle on a appris à vivre et dont on ignore tout, parce qu'on s'est toujours cru hors de ses collimateurs. C'est le paysage inventé du chaos, de la peur, de l'ignorance, du désordre prénatal, de la géhenne redoutable avec ses bouffeurs de merde éternels, son grand seigneur doré à la feuille, et ses vilains bulldogs balafrés. C'est la farce monstrueuse d'une mort qui n'a jamais cessé d'inspirer la crainte et d'expirer des râles. Ce danger qui court les ruines, cette faim qui s'est si souvent trouvée à prendre le visage de l'ennemi. La vilaine méchante, l'ombre de la vie. Après avoir dit que c'était une nuit noire, se lèveraient bien les archers du mont Chauve et tous les fusains des nuages pesants. On vous trouverait bien de quoi crayonner ici, sauvage, la tempête. Une tempête à vous en péter les tempes, à vous en décrocher les mâchoires. Un souffle, à vous couper le vôtre. Ces choses seraient dites, inchangées, sous d'autres formes peut-être, d'autres masques, des articles de journaux, des quatrains, des slogans, des endécasyllabes, mais toujours avec ces mêmes lettres sur la page, ces mêmes voix jetées au-dessus des parquets, avec la pointe de cette mine taillée en forme de mine, prête à exploser au visage des innocents. Le voilà, prêt à buriner sagement les murs des oubliettes, le fin sculpteur caché au fond de l'âme, celui qui ne se fait pas oublier, pour rien au monde, car il a trop de fantômes encore à tirer du néant. Un son métallique et bref sonne contre la surface dure. Les démiurges sont au travail, peaufinant au burin les grimaces des gargouilles. « Ouille !» répond l'écho. Mais à quoi pourrait-on bien se cogner ? Crier la fin du monde et l'onde revient. Pourtant, l'ombre, tout hostile qu'elle paraît, est habitable quand elle n'est pas l'ombre d'autre chose. La nôtre ne rampe au pied de personne, ne dépend d'aucun sous-sol, d'aucune lune, d'aucun cercueil. Dans le marché des âmes, elle ne paie plus non plus son dû à l'âpre proprio des idées sombres. Elle a cessé de ramper et sa sagesse est de n'écraser personne. Tout est norme qu'elle est devenue, elle n'est pas tutélaire pour un sou, elle est même accueillante. La faune des songes, piégée jusqu'ici dans la dernière syllabe du mensonge, prend peu à peu sa place dans l'orchestre. Nos joues sont frôlées par toutes les lettres qui n'ont jamais été écrites, jamais formées, par tous les mots qu'on n'a jamais trouvés, qu'on n'a jamais fait sonner sous le ciel, parce que d'autres mots étaient déjà là et qu'il était inutile d'en rêver d'autres. À grand renfort de battus, les mots sortent ces ténèbres de l'enclos, vers la cour des mirages où sont puisés les sens déroutants. Ici fourmille une infinité d'enfants agiles, de bourgeons tièdes, de formes sonores. Les rejetons des abîmes n'ont pas Dieu pour pleurer. Des nageoires libres comme des voiles, oui, des tentacules encore et des flaires virtuoses. Le monde soustrait au regard rassemble les êtres
qui n'ont pas besoin de voir pour croire. Les êtres qui brillent d'eux-mêmes, ceux qui n'ont pas peur de leur ombre, pour la simple et bonne raison qu'ils n'en ont pas. Beau, vivant et sans méchanceté, plein de l'univers qu'il résume, voilà le décor. Peu à peu, comme un chant venu de nulle part, une sorte de rehaut minuscule débarque du reste de la pièce et se démarque. Il est là, dans l'autel, l'univers tout entier. On ne peut déjà plus dire à quelle vitesse il est arrivé, ni vraiment comment. Il est trop tard. Il est déjà là. Il appartient au présent. C'est maintenant, ça se passe maintenant. L'étrange particule flotte, immobile, à un point précis de l'espace, comme les derniers rayons venus d'une étoile morte depuis des siècles. La dernière de toutes. L'astre tremblote dans la maison de la poésie, à des milliards d'années-lumière de la maison de la poésie. Mineur, minuscule et sec, on se demande comment il peut tenir dans l'ombre gluante, liquide, froide. On le croirait prêt à s'éteindre, on dirait qu'il va disparaître. Il ne peut que disparaître. Mais à mesure que sa noyade semble assurée, le rehaut minuscule tient bon, pour de bon. Si bien qu'on se demande si une étoile ici, maintenant, n'est pas plutôt en train de naître. À chaque mot, elle tient un peu plus, à chaque mot, à la manière du feu qui, menaçant de s'éteindre à peine allumé, prend soudain pour de bon dans le hasard du petit bois. Dans une obscurité où même cette éternelle ordure de Caron égarerait ses pagaies, le reflet a pourtant déjà la franche allure d'un miracle que rien n'aura le courage d'éteindre. À chaque ligne du texte, à chaque mot sur ces lignes, à chaque lettre, le jour s'engage à défaire la nuit, cellule après cellule, sur le fil tendu entre l'abîme et l'abîme. On ne peut étrangement pas dire à quelle source l'étoile puise la force de briller. Ce n'est quand même pas le briquet. C'est venu sans un bruit, sans un éclair. Allez savoir. Non, vraiment, c'est insensé. On ne l'a pas vu venir. Quelques insectes se ruent déjà sur les maigres lampions magiques, gros maintenant comme 2 grains de semoule complète issus de l'agriculture biologique. Lentement, un jour s'invente dans le petit salon bar. Il porte entre ces 2 parenthèses radieuses un îlot neuf au milieu de l'abîme. Il pousse comme il peut, comme il veut. Maintenant,
Dans le grand pot d'encre, on commence à comprendre que rien, possiblement, ne peut arrêter la chose. Sœur Noirceur, l'impératrice déchue, a le cul entre le trône et le bidet. Ces ténèbres se replient à mesure que les deux virgules ignées gagnent du terrain. Là. Non, ici. Ah, et là-bas aussi. Dans le terrier, l'apparition vient tracer les lettres de ce qui est nommable. Les pointes de ces calames rient, ricochent, cochent sur les plans, les angles, les ovales jusqu'ici calfeutrés avec leurs flèches claires. La nuit se ferait un chemin hors de la pièce et bientôt hors de l'hôtel, car Laura ne tardera pas à flotter jusque-là aussi. À l'intérieur du manteau écartelé sur le lit, entouré de phalènes raides, la doublure fane au grand jour. Derrière sa surface grimie de pain mouillé, où se reflètent l'eau sale et le verre de la fenêtre, les fibres du trench vide prennent la forme d'une rose desséchée, dont on ne peut plus dire exactement la teinte. Le par-dessus, 6 pieds sous terre, semble avoir cédé à ce bon vieux spleen, le bourreau du dimanche avec son sourire de fouine sadique. Les 2 talons pris dans le piège, le cou pris dans la corde, la chiffre molle et miteuse succombe à la vilaine force anonyme qui ouvre les portes au mauvais sort et couvre le monde d'un filtre sans nuance. De cette force est sans doute venue que la doublure du manteau, en s'étalant sur le lit poussiéreux, a oublié le petit sourire intérieur, discret comme la contrebasse dans la forêt et le hibou dans l'orchestre, qui à la vie toujours prête un charme ou deux. Sans raison, la bonne figure a cédé sa place à la pâle. Depuis, tout prend peu à peu les teintes du dimanche archétypal, avec sa pluie, ses soupirs, ses potes qui ne répondent pas. Pioché dans le grand nuancier de la déprime, on vous propose alors un large éventail de Lévi Kraspek que même un mort ne prendrait pas pour tapisser l'intérieur de sa niche. Le gris gris-gris, le gris grisou, le gris grisaille, le gris gueusaille, le gris sale gueule, le gris gueule de bois, le gris bégueule, le gris bègue, le gris pègue, le gris pègre, le gris aigre, le gris aigre doux, le gris doucereux, le gris douloureux, le gris douleur, le gris leurre, le gris râleur, le gris rameur, le gris ramolli, le gris ramollo, le gris rablabla, le gris rabat-joie, le gris abat-jour, le gris abattoir, le gris bata, le gris vapeur, le gris labeur, le gris branleur, le gris bâcleur, le gris racleur, le gris perclus, le gris reclus, le gris repu, le gris pu, le gris prurite, le gris brûlure, le gris raclure, le gris bâclé, le gris blatte, le gris blarf, le gris blaf, le gris balafre, le gris agrafe, le gris grabataire, le gris grabuge, le gris bruge, le gris purge, le gris bruine, le gris brume, le gris brune dangereuse, le gris brune sulfureuse, le gris brune ambrée,
le gris démembré, le gris désossé, le gris écervelé, le gris bête, le gris blette, trop cuite, le gris courbette, le gris courgette, trop cuite aussi, le gris cougar, le gris corbillard, le gris brouillard, le gris brouillon, le gris bougon, le gris chaumont. Le fantôme, vous déploie son éventail, son épouvantail, sa palette palotte. Toutes les teintes du spleen parfumées par l'haleine peu vendeuse des soupirs sans objet. La dague à lame, l'ombre de X, dans le manteau, dessine à la pointe du couteau des lettres encore jamais vues, mollement incisées sur les parois du cœur, pour rien, pour personne, pour passer le sale temps, pendant que dehors, les ricochets magiques continuent de ricocher magiquement sur les reliefs. Entraînés par la pluie, ils saupoudrent un peu d'aube dans les bennes, de lueur dans les ordures. L'injuste milieu, un chapitre central. Ici, maintenant, c'est de plus en plus clair et de moins en moins sombre en même temps. On doit être au milieu, oui, au beau milieu. Au milieu de nulle part, au sommet de rien, au pied de personne. Il suffit de mettre un doigt entre ces deux pages, de refermer le livre autour de ce doigt et de placer la tranche face à soi. L'épaisseur du livre est égale de chaque côté de l'index. On est aussi loin d'un début que d'une fin, sur le point de basculer, bientôt. Quand cette page sera tournée, nous plongerons dans l'autre moitié du livre, de l'autre monde, plus près de ce qu'on appelle le terme. L'ombre a laissé place au brouillard, et le brouillard ne tardera pas à se dissiper. La clarté gagne du terrain, mais ici, depuis ce point de vue, le noir et le blanc se partagent encore équitablement le monde. Les deux lames sœurs dansent, l'une se détache de l'autre. Ensemble, leurs sabres découpent les volumes, les textures, l'infinité des teintes, de la poire au gland, des fonds des grottes au cœur des astres, de l'eau dans de l'œil à l'au-delà des pupilles. Dans les iris se cachent des araignées, des fleuves vus du ciel et des fils de soie invisibles, lancés au travers des chemins où quelques rayons viennent parfois allumer une lampe fine. C'est le matin qui enfin se fait jour. Son couteau découpe les tranches des livres en rectangles exacts, compacts. Il fait ce qu'il peut avec ce qui reste des lettrages sur les enseignes défoncées. La tentation est grande de trancher. Les forces de l'ordre viennent nous appâter avec leur clarté d'épouvante, leur visage clair, net, précis, précieux. Le cœur, plus que jamais, en battant, tire deux sonorités conjointes. Les yeux, les mains, les oreilles, les sourcils, les tétons, les pieds, les nageoires, les couilles, les ailes, les cygnes, les pôles, les hémisphères et les pages des livres ouverts. Tous les êtres sont à deux. Les miroirs reflètent tout ce qu'ils peuvent. La nuit devient enfin ce qu'on lui a demandé d'être, car le jour s'en détache et la salue. Elle reste à sa place maintenant, sous les meubles, dans les armoires, dans les cafés serrés, sous les couettes. Le monde est une hydre bicéphale, une valse à deux temps, une fugue à deux voix, posées l'une contre l'autre, une marche militaire. Un va vers deux, qui retourne à un, qui retourne à deux, qui retourne à un, qui retourne à deux, un, deux, un. On croit entendre les pas mesurés à quelques rues de là sur le parvis de l'école de gendarmerie de Chaumont, avenue des États-Unis. 1, 2, 1, 2. Le monde est ce fil tendu entre les deux points extrêmes, droite et gauche, pauvre et riche, sud et nord, orgue négatif et orgue positif. Blanc et noir sont au bout l'un et l'autre du fil tendu entre deux airs qu'aucun faucon pèlerin ne peut percer du regard, qu'aucun criquet pèlerin ne peut percer de son cri, qu'aucun requin pèlerin ne peut percer de sa dent. Sur la table de travail, il y a l'encre noire, il y a le papier blanc. L'encre pourrait être blanche et le papier noir, qu'importe. Ce qui compte, c'est que l'encre et le papier se regardent comme de purs étrangers, d'un versant à l'autre des volumes, d'un réceptacle à l'autre sur la balance. Les formes des lettres se détachent parfaitement. À la lettre, spectre des xylographes, c'est le moment de détacher les pleins des délits. À la mine, à la gouge, c'est le temps de dire ce qui appartient à la norme, à la forme, à ce qui appartient à la contreforme, de dire ce qui est carré, ce qui est contrecarré,
pointé et contre-pointé, productif et contre-productif, intuitif et contre-intuitif, temps et contre-temps, chat et contre-chat, pétri et contre-pétri. Tout s'agite et la chaleur monte insensiblement. Cumulus, nimbus, cumulonimbus, cirrus, cirrocumulus, altocumulus, stratocumulus, stratus, nimbostratus, altrostratus, cirrostratus. Bref, ensemble, tous les nuages du dictionnaire forment un couvercle au-dessus des toitures, derrière la fenêtre de la chambre. Chaumont est couverte de vocables obscurs, de distinctions pointilleuses et incapables, faites au sujet de ces vapeurs. Les vapeurs infiniment plus présentes, en somme, que ce latin de latrine, chassé d'un coup de chasse. Jusqu'ici, il fallait un bon couteau à viande pour découper tous les qualificatifs applicables au ciel chaumontais. Désormais, un couteau à fromage suffirait presque. Bientôt, l'ongle pourra gratter les cartes du ciel d'argent, voir quel animal du zodiaque s'y trouve, et pour quel montant de joie. Pour celui qui ne perd pas ses heures dans l'assommant désert du ciel, pour l'œil patient qui ose espérer qu'une trouée germera au milieu du couvercle, pour celui qui passe ses lignes sans rien saisir et sans rien perdre non plus, il sera possible de discerner les mouvements subtils, à peine détachés sur les nuages, d'une nuée. Par vague, le grand nuage étrange, un brin plus vivant que les autres, fluide, instable, en surimpression sur l'aplat, c'est un parent des mouvements dans l'eau, des moutons d'écume à sa surface, sur les plages du nord, qui bêlent contre les falaises de craie. L'eau et l'air, rendus présents dans la chambre par le faisceau, fait voyager les particules des peaux mortes avec les mêmes mouvements imprévisibles. Ce n'est pas un nuage, c'est une nuée de preuves perdues, de preuves envolées. Elles ont d'abord erré sans but, les fugitives, à la recherche de ce qu'elles étaient censées prouver. On n'avait jamais vu de preuves faire ça avant. Comment s'étaient-elles envolées ? Elles étaient sorties des têtes, elles avaient pris leur forme bien à elles, avec des tentacules en crêpe georgette et des ventouses nonchalantes, incapables de saisir quoi que ce fût,
Peu à peu, détachée du monde auquel elle se fonde, comme l'eau dans l'eau, l'épreuve n'accroche plus à rien. Las de lutter contre le vent, elles se sont laissées cueillir par ces doigts d'acrobates d'un bout à l'autre de la ville. Fil de ferriste sans fil de fer, elles tiennent en équilibre entre le vide et le vide, encore à peine tenues par les nids, les nylons transparents du verbe. Alors les balises, les détenues, sont devenues ce qu'elles sont maintenant, sur la page ouverte, des valises béantes, des cris du cœur, des brindilles détachées de la racine et jetées dans les bras du destin manchot. Petit à petit, maintenant, chemin des faisans, elles se sont enveloppées de leur corps de faisane et ont déployé leurs milliers d'ailes vers les fenêtres aux volets clos, qu'elles ont explosées dans un vacarme inexpressif. Avec le lest, ces gallinacés de rêves laissèrent sur le parvis ce vieil attachement dépassé pour les affaires. Elles saluèrent les procès, les procédures qui leur donnaient autrefois du grain à moudre. Des tréfonds, des cloaques, jusqu'au cristal de leur bec, la liberté clama son retour, avec la joie du génie enfin débarrassé de sa lampe. On les laissera tranquilles maintenant, peut-être. On peut les regarder sans envie, joyeux de les avoir rendus à ce temps rétif, géant et mystérieux comme un calamar, ce long poème infini dont l'horloge ne scande pas la métrique. À l'instar du cadran, elles font des tours dans le ciel, des tours d'ivoire, gais, légers, entre les nuages qui se laissent contaminer par la joie de l'évasion, de l'évasif, de l'évasure. Le fer de leurs barreaux blanchis. Contre les boules caisses crasseuses, égarées sous les traversins, elles hurlent « Nous ne prouvons plus, nous éprouvons ». La lettre gagnée donne plus d'air encore à leurs ailes. Elles pelettent les nuages, elles effeuillent les plages de sable noir, de moins en moins noir le sable d'ailleurs. Là-haut, l'épreuve trouve un peu d'air dans les eaux, un peu d'eau dans les airs, et dans tous les mouvements où elles se perdent, les forces du désordre éclosent, les lois succombent au suffixe des loisirs, et l'univers pour elles, calmement, bascule. Chapitre phare, lumière. Oui, c'est elle. La voilà qui dit au trench, tout était décousu de fil blanc. La voilà, la lumière, qui porte enfin le nom qu'elle a toujours dépassé
Mais ce fil qu'elle tire, ce trench qu'elle dévore, tout sera bientôt englouti. La lumière est une voleuse, avec une L majuscule. Elle chassera son propre nom. Mais c'était elle depuis le début. Quand tout ceci était encore contenu dans l'encrier, c'était elle. Quand elle n'était pas, c'était elle déjà. Partout, qui s'annonçait au bout du tunnel. Le grand serpent siffle dans l'air des testaments inaudibles. Il se mord la quenouille près de laquelle les chutes affûtent leurs ciseaux. On voit son aiguille pointée contre la peau des pieuvres et les enveloppes des missives. Son missile ne tardera pas à sonner l'heure de l'indifférenciation. Le monde plongera la tête la première dans l'autre extrême. Entre les doigts d'une des toits parcs viennent s'enrouler les fils conducteurs, les fils à couper le beurre, les fils d'araignée, tous ces fils de rasoir auxquels la vie tient. Lumière, l'anaphore, sans effort, bat son plein, avide. Et tout laisse à penser qu'elle ne s'est jamais comportée comme ça avant. Elle se détache de ses sources, voilà le vertige florissant, pour briller solitaire dans les gouffres, dans la matière, dans les vides ordures et les restes des pleins champs. Lumière n'attend plus qu'on la porte. Elle tisse des firmaments dans chaque rétine, contre les voiles de la méduse. L'araignée de feu ne mord pas, comme la flamme. Elle est née dans un pays inconnu, comme l'idée. Elle forme des nids clairs et secrets dans le monde, comme l'idée. Les puits auxquels sa langue tenait jusqu'ici, elle les pulvérise dans une joie de fille, une joie de feu. Les lampes, les soleils et les crevettes bathypélagiques éclatent sous la béquée de ses preuves libérées, sur la pointe des ronces, dans le pli de laine, sous les lits, dans le pelage des loups, dans les catacombes et les cafés les plus serrés de l'histoire. Lumière. Les lanternes, qu'on prend maintenant pour des vessies, pissent le long de leurs attaches, continuellement, d'un jet de cristal en fusion. Le minuteur s'emballe, les roches ne cachent plus d'anguilles, l'aiguille s'évapore dans la boussole blême. Lumière part à la chasse des lettres, traverse le corps des lézardes, efface les traces de pas dans le secret des montagnes. Les échos lèchent le squelette de la langue blanche, le souvenir des lieux où les salives se sont épuisées. Et les mots narquent, les chats mots, les mots l'os, sauvage. Toute la viande noire s'essouffle, à fuir l'incendie, déchargée des plombs qui la criblaient, hantée par les aboiements des toitures qui s'effondrent, des arbres qui consument leurs chandelles et des poutres à la poudre retournée. Lumière, enfin. La lumière ubiquiste plante sa graine de génie dans chaque poussière, chaque molécule, chaque atome. Elle brille dans les égouts, dans la paille du phacochère naturalisé, dans l'anus du chat, dans le cœur de l'amoureux, dans les boyaux des orgues et des morgues. L'étoile étend le halo de ses ailes infinies. L'albatros se libère de ses chaînes. Les racines dans les cendres desserrent leur prise. Tombent enfin les 4 murs du monde clos. Les dernières ailes ouvertes sur le monde, la farce des façades, les vérités de la palisse, toutes pâlissent, pâlissent, pâlissent. Elles volent partout le vieux souvenir des teintes de gris qui, dans le matin, gravaient sur les membranes des motifs intantinés plausibles. Ces rayons, à quelques volées de pages d'ici, filaient droit à la vitesse de la lumière. Vient enfin le moment où toute cette histoire s'éclaircit. Nous avons quitté la zone grise et le peu de gris qui reste ne tardera pas à pâlir. C'était ce qu'on attendait, non ? C'était ce qui... Enfin, il fallait vous tirer ça au clair, au plus clair possible. Il fallait de la clarté pour finir.